Mananginy avaratra ny ady amin'ny rafiny. Izy amin'io izy ndrona kalavadin'olo igny. Azoviko amin'ny kaikan-tena marandraigny jiaby tsy hay bénéfice va dépense. Allô? Nanakôry? Numéro nakagny agnaty telefony ivadinao? Kena nagnino fo madrako tragno taniagna ivadiagna zegny e. Kanino fo ikahianao za misy trôsanao. Sa volany babanao nivanga telefony nakaty zaka inao ataonao nino. Agnotonia boka ivadinao zegny. Tagnanaka manampiditry numéro zay tagnaty telefony ivadinao tagny. Za nangalatra vadinao. Vadinao madrako entagna bazary ke za navy tagny navy fona agnonjogna nandeha nangalatra izy. Anao folenao amboatinga zo mijery anao viavy be tsisy jery. Anao matoe vavy tsisy jery. Za tsy ninehaneha nandeha nangalatra vadinao tagnaty lavaka tragnonao tagny fa vadinao nagnatony za. Regny lavaka sofininao zegny. Adrako izy koa fa tsy tianao vadinao zegny mandeha aminakaty hitanao aminao agny fiezagna ambony kibaninao. Fiezagna ambony kibaninao agny baka. Le namboatingy fo anao. Anao koa le namboarazana koa anareo jiaby fehiny. Za tsy kapitandroenao amizegny azo mijery zegny. Tanaminao agny vadinao zegny. Tsy za ninehaneha ni hila vadinao fa vadinao navy nagnatony za. Regny sofininao zegny. Za ty tsy mijery zegny. Za tsy mavozanao viavy be tsisy jery. Na mamanzanaka na zo mijery zegny. Za ty tsy mamanzanaka izy mifehy aminakaty. Kena ngino. Mitirana 10 drako, mitirana 10. Za ty tsy mijery zegny. Lavatenao fo mipoepoeka fa tsy ninaka. Le nifandroaka koa anao. Lamboarazagna koa anao za ty tsy mijery zegny. Nazo miviavy ty taia numéro naka tamin'ny lehilahy igny donc mbesagna anaovako izany any. Ay kaiky lehilahy ty angano farany mampalahelo. La guerre fo anareo niany. Allô? Oui, vadiko. Ah non, ça va pas. Za tsy tsara feky. Ia, vadinao ny kaiky za teo za nasasa heny. Nasasa heny za ia. Karaha naro be rô teo regny za nivolovolagny. Za tsy namaly noho ny fitiavako anao fo. Za tsy namaly io karaha fanambariko anao vadiko hoe anao siotry ampisy problème atsika amin'ny vadinao fiaragna atsika anao nagnambara za tsisy problème ho anao. Jo amizay za ataony karaha io avô c'est pas la première fois. Fa za tsy mila anareo misy problème za tsy nivolagna fo. C'est pas la première fois izy magnano karaha io. Ia nasasa heny za tsy namaly izy feky. Na za ny menaceny procureur zegny fôtony zegny marié amin'ny la mairie ozy. Ia, za ze ozy la douchinao fo ze ozy taminakaty eo fa anao ze tsy tia za ozy. Marary boka fônaka vadiko za nataony ze mety fa zegny marigny boka fagnanaovanao za io marigny. Malahelo boka za sitrany koa karaha io sitrany anao fo bloqueko fa tsy zaka amin'ny fônaka sasa atao amin'ny vadinao za. Ia noho ny fitiavako anao fo avoazagna raha karaha ty Jean io. Za tsy namaly izy za nasasa heny avô za ny menaceny. Ia. Zegny 10 millions vadiko. D'accord, bloqueko basi izy ia. Sady za io koa misy kiraro zay ry hoe tiako zany hivangazo. La clé ambelako amin'ny plasiny fo vadiko fa za ndeha amin'ny labotsikarista araiky hoe. Ia, fa nataona virement vadiko. Ia, hitako message ia. Merci vadiko. Merci vadiko. Bisous. Dangereux lereo. Dangereux za miteny aminare dangereux zany. Tay amin'ny amany. Dangereux.
zaho lay. Maraita.